Existe una verdad tan antigua como el tiempo mismo: el presente es el único lugar donde la vida realmente ocurre. Sin embargo, hay corazones que, heridos por la belleza o el dolor, eligen habitar en el eco de un instante que ya se ha ido. Esta es la historia de uno de esos corazones, el de un pequeño colibrí que, en su afán por revivir una gota del ayer, casi olvida cómo volar en el hoy. El amanecer se extendía sobre el bosque con la delicadeza de un suspiro. Los primeros rayos del sol, como dedos de oro, se filtraban entre el denso follaje, despertando al mundo. El rocío, todavía fresco, colgaba de cada flor y de cada hoja como diminutas perlas líquidas, y dentro de cada una, parecía guardarse un fragmento del cielo. En medio de esta sinfonía de luz y vida, el canto de los pájaros marcaba el ritmo de un nuevo día, y el aire olía a tierra húmeda, a promesas nuevas. Nuestro colibrí, pequeño como un pensamiento fugaz pero brillante como una esmeralda viviente, despertó agitando suavemente sus alas. Cada mañana era para él un lienzo en blanco, una nueva oportunidad para sentir la vida vibrando en cada fibra de su ser. Se elevó despacio, casi flotando, rozando el aire con la precisión de quien ha aprendido que no hace falta correr cuando se sabe disfrutar del viaje. Volaba entre las flores con un ritmo que era música visible. Sus alas, un susurro casi invisible, su corazón, un tambor alegre que celebraba la existencia. Cada pétalo era un universo de color, cada gota de rocío un espejo diminuto donde el bosque entero se reflejaba. El colibrí no necesitaba más para sentirse pleno. En aquel instante, todo tenía sentido: el vuelo, la brisa, la luz, la calma. Fue entonces cuando la vio. En una flor azul que aún desperezaba sus pétalos bajo el peso del rocío, descansaba una gota especialmente clara. No era como las demás. Tenía un brillo distinto, una luz propia, como si guardara en su interior la esencia misma del amanecer. El colibrí se detuvo frente a ella, suspendido en el aire, hipnotizado por su perfecta y efímera belleza. En su interior se veía el cielo, los árboles y una pequeña figura iridiscente moviéndose. Era el mismo, reflejado dentro de aquella esfera perfecta. Por un instante, todo el bosque desapareció. Solo existían el colibrí y aquella gota, frágil, transparente, suspendida en el borde del tiempo. La observó con una ternura casi sagrada. En su reflejo vio algo más que su propia imagen, vio la calma, la perfección, la sensación de que el tiempo podía detenerse si uno miraba con suficiente amor. El viento sopló suavemente y la gota tembló, pero no cayó. El colibrí, curioso, se posó en la hoja, tan cerca que pudo sentir el frescor que desprendía. Era como si esa gota tuviera un alma propia, como si respirara al unísono con el mundo. Decidió quedarse un poco más, solo para contemplarla. El día avanzaba, pero él no lo notó. Estaba anclado a ese momento. A medida que el sol ascendía, el rocío del bosque comenzó a evaporarse lentamente. Algunas gotas desaparecieron como suspiros, otras cayeron al suelo, pero la suya seguía ahí, aferrándose a la vida. El colibrí pensó que aquella gota era especial, que resistiría el paso de las horas. Y en su pequeño corazón nació una idea, tan dulce como peligrosa, la de volver cada mañana para verla, para comprobar si seguía ahí, como una promesa intacta del amanecer. Mientras volaba de regreso a su nido, el bosque le pareció más hermoso que nunca. Pero en su mente solo había una imagen, aquella gota brillante reflejando el cielo. Sin saberlo, el colibrí acababa de anclar su alma a un instante, y el tiempo, silencioso y sabio, sonreía al saber que pronto le enseñaría su primera gran lección. Al amanecer del día siguiente, el colibrí despertó antes de que el sol besara las copas de los árboles. Una emoción nueva, una suave impaciencia, lo llamaba desde lo profundo del bosque. Emprendió el vuelo sin dudarlo.
Pasó junto a decenas de flores que le ofrecían su néctar, pero ninguna le pareció tan hermosa como aquella donde había dejado su corazón. Aceleró, esquivando ramas y hojas, hasta llegar al claro donde la flor azul lo esperaba. Y allí estaba. La misma gota colgando de la misma hoja, tan perfecta como la recordaba. Sintió una paz inmensa. Se acercó y se miró en su superficie. El bosque entero parecía caber dentro de aquella minúscula esfera de agua. Era tan pequeña y, sin embargo, contenía todo lo que amaba. Durante varios días, el colibrí repitió la misma rutina. Se convirtió en su ritual secreto, su ancla en el mundo. Ya no necesitaba volar lejos, ni buscar nuevas flores. Le bastaba con verla brillar cada mañana. ¿Por qué siempre vas al mismo sitio?, le preguntó un día un gorrión curioso. El colibrí sonrió con ternura. Porque ahí es donde el día comienza de verdad, respondió, sin darse cuenta de que ya no hablaba del amanecer del bosque, sino del de su propia alma. Pero algo sutil empezó a cambiar. Cada mañana, la gota era un poco más pequeña, su brillo un poco más pálido. El colibrí lo notaba, pero se negaba a aceptarlo. Quizás es el viento, o el calor, se convencía a sí mismo, aferrándose a la ilusión de que su pequeña joya de agua sería eterna. Una leve inquietud, como el presentimiento de que nada, por hermoso que sea, puede durar para siempre, comenzó a crecer en su interior. Hasta que una mañana, el aire fue diferente. El viento soplaba con más fuerza y el sol parecía más ansioso por llegar. Voló rápido, con el corazón latiendo desbocado. Cuando llegó a la flor azul, miró la hoja y sintió como el mundo se detenía. No había nada. La gota ya no estaba. Revoloteó desesperado. Buscó entre los pétalos, en las hojas cercanas, incluso en la hierba húmeda del suelo. Fue inútil. El sol había cumplido su ciclo, y la gota había regresado al cielo del que una vez vino. Aquel día, el canto del bosque le pareció lejano y el aire, pesado. Por primera vez, el colibrí sintió que algo dentro de él se había roto. Y aunque 1000 flores nuevas lo llamaban con sus colores vibrantes, él no las escuchó. Su corazón se había quedado en silencio, mirando el vacío, pensando únicamente en la gota perdida, en aquel pequeño fragmento de ayer que nunca podría recuperar. El amanecer siguiente llegó con un silencio distinto. El colibrí voló con prisa hacia su rincón sagrado, pero lo que vio lo dejó suspendido en el aire, sin poder moverse. La hoja estaba seca. No quedaba ni un rastro de la gota que había cuidado con tanta devoción. Solo una superficie opaca que parecía decirle en silencio, todo lo que creías eterno, ya se ha ido. Sintió un nudo en su pequeño pecho. Era la primera vez que perdía algo amado, y la primera vez que comprendía que no podía hacer nada para traerlo de vuelta. A su alrededor, la vida continuaba. Las mariposas danzaban, las flores se abrían, otros colibríes buscaban néctar nuevo. Pero él se había quedado detenido en un punto invisible entre el ayer y el hoy. Esa noche no durmió. Se quedó en una rama cercana, observando la flor, que ahora le parecía tan vacía como él. El recuerdo de la gota lo perseguía. Cerraba los ojos y aún podía verla, perfecta, reflejando el amanecer. En su mente, el tiempo se había detenido justo ahí, en ese instante que ya no existía. Y se hizo una promesa, encontraría esa gota, o una igual. Tenía que recuperar lo que sintió aquel día. No soportaba la idea de que algo tan hermoso pudiera simplemente desaparecer. Así, el pequeño colibrí levantó vuelo, no movido por la alegría, sino por la nostalgia. Comenzó una búsqueda incansable. Voló por horas, por días, buscando entre hojas, entre charcos, entre los pétalos que aún guardaban humedad.
Pero cada gota que encontraba le parecía imperfecta, ajena. Ninguna reflejaba el mismo cielo, el mismo brillo, la misma emoción. Comprendió que no buscaba solo una gota de agua. Buscaba el pedazo de sí mismo que se había quedado atrapado dentro de ella. Su corazón ya no latía al compás del presente, sino al ritmo lejano y melancólico de un recuerdo. El colibrí ya no despertaba con emoción. El canto del amanecer le sonaba vacío. Volaba sin rumbo, persiguiendo destellos que el sol dibujaba sobre las hojas, creyendo por un instante que podrían ser el reflejo de su gota perdida. Pero cada vez que se acercaba, encontraba solo espejismos creados por su propia esperanza. Su vuelo, antes firme y vibrante, se volvió errático. Sus alas temblaban de cansancio. «Pobre criatura», murmuró un viejo búho desde lo alto. «Busca un fantasma de agua». Una tarde, mientras el sol se hundía detrás de las montañas, vio algo brillar entre las raíces de un árbol. El corazón le dio un salto. Se acercó temblando, creyendo que al fin lo había logrado. Pero era solo un fragmento de cristal roto. Se miró en el reflejo distorsionado del vidrio y vio su propia imagen, cansada, pálida, sin luz. Y por primera vez, lloró. Sus lágrimas, diminutas, cayeron al suelo y desaparecieron sin dejar rastro. En ese instante, comprendió algo que lo hizo temblar. No solo había perdido su gota, estaba perdiéndose a sí mismo. El tiempo para él había dejado de tener sentido. Los amaneceres y las noches se confundían. Ya no se alimentaba con la misma energía. Su cuerpo empezaba a apagarse lentamente, y él ni siquiera lo notaba. Porque cuando el corazón vive en el pasado, el presente se marchita sin que uno se dé cuenta. El bosque a su alrededor pareció contagiarse de su tristeza. Los colores perdieron brillo, el canto de los pájaros se volvió un murmullo. El colibrí encontró un rincón donde casi no llegaba el sol, un lugar sin vida, y allí se quedó, mirando las gotas que se formaban en la sombra, esperando en vano un reflejo que nunca llegaba. Una tarde de lluvia, se refugió bajo una hoja grande. El agua se acumuló, formando una nueva gota. Por un momento, su corazón latió con ilusión. Se acercó lentamente. El reflejo, el color, la forma, todo era idéntico. Creyó que por fin la había encontrado. Pero cuando intentó tocarla, la gota se deslizó y cayó al suelo, rompiéndose en 1000 fragmentos invisibles. Sintió que algo dentro de él también se rompía. Ya no lloró. Ya no tenía fuerzas ni para la tristeza. Esta se había vuelto parte de él, como una sombra perpetua. Y mientras el viento soplaba entre los árboles, pensó por primera vez que quizás la gota nunca se fue, quizás simplemente él ya no era capaz de verla. Y esa idea, lejos de consolarlo, lo hundió aún más. Porque si el vacío no estaba en el mundo, sino dentro de su propio corazón, ¿cómo podría encontrar la salida? El bosque ya no tenía forma. El cielo siempre parecía gris. El tiempo se había detenido. A veces, creía escuchar ecos de lo que alguna vez fue, risas, cantos, el zumbido de sus propias alas felices. Pero eran solo fantasmas en su mente. El recuerdo era tan nítido que a veces lo confundía con el presente. Cerraba los ojos y juraba sentir la gota frente a él. Pero al abrirlos, solo encontraba el vacío. El brillo que tanto buscaba afuera se había extinguido dentro de él. Una tarde, encontró un pequeño charco iluminado por el sol. Se acercó despacio. El agua era tranquila y, por un momento, creyó ver allí el rostro del amanecer que tanto añoraba. ¿Por qué te fuiste?, murmuró, con la voz quebrada. Y el eco del bosque, o quizás una voz dentro de sí mismo, pareció responderle con una suavidad que dolía: no fui yo quien se fue.
Fuiste tú quien se quedó atrás. El colibrí bajó la cabeza. Por primera vez, sintió miedo. Miedo de sí mismo, de lo que se había convertido. Había pasado tanto tiempo mirando hacia atrás que ya no sabía quién era sin ese recuerdo. No sabía cómo volver a ser un colibrí. Esa noche, la luna se reflejó en el charco. El colibrí permaneció quieto, sintiendo que su corazón latía cada vez más despacio. No era cansancio físico, era el peso del tiempo perdido, de los amaneceres que no miró, de las flores que no probó. Comprendió que el eco del recuerdo no era un llamado, sino una prisión. Pero aún no estaba listo para ser libre. El amanecer llegó, pero el colibrí no se movió. El sol lo acarició, pero él permanecía inmóvil, con la mirada perdida. La tristeza tiene peso, y él lo llevaba todo sobre su pecho diminuto. Intentó levantar vuelo, pero sus alas no respondieron. El cuerpo le pesaba, no por el cansancio, sino por la carga invisible de los días que había dejado escapar. He buscado tanto que olvidé vivir, dijo en una voz tan baja que el bosque tuvo que callar para oírlo. Esa noche, el cielo se cubrió de estrellas. Cada una le recordaba un instante que había dejado pasar, un momento que perdió por mirar hacia atrás. Una lágrima resbaló por su pico. Brilló un instante y desapareció, igual que aquella gota. Cerró los ojos. Sintió una calma extraña, como si el universo le diera permiso para descansar. Su corazón comenzó a rendirse. El bosque entero guardó silencio. El pequeño colibrí, que un día fue luz y movimiento, estaba al borde del olvido, donde el dolor y el cansancio se confunden con el sueño eterno. Y fue en ese instante, en su tristeza más profunda, en la quietud de la noche más oscura, que algo comenzó a cambiar. Un viento cálido sopló desde el este, trayendo el aroma de un amanecer que aún no llegaba. Era un viento con intención, como si le hablara en un idioma que solo el alma podía entender. ¿Por qué sigues buscando lo que el tiempo ya abrazó? Susurró la brisa. El colibrí se estremeció. El pasado no se ha ido, continuó la voz. Solo cambió de forma. Cada amanecer guarda un reflejo nuevo, pero tú no lo miras porque sigues volando en círculos dentro del ayer. No puedo, suspiró el colibrí. No sé cómo mirar otra vez. No necesitas buscar, dijo el viento con ternura. Solo necesitas quedarte quieto y ver. Un rayo de luna atravesó la espesura, iluminándolo. Y por primera vez en mucho tiempo, no sintió dolor. Sintió calma. El viento volvió a hablar, casi un suspiro. No perdiste la gota, perdiste el presente. El reflejo que buscas no está en el agua, está en tu vuelo. Vuelve a volar, pequeño, y verás que el mundo aún te espera. El colibrí abrió los ojos. Una lágrima resbaló, pero era de alivio. Miró hacia el horizonte. Una tenue línea dorada anunciaba el nuevo día. Por primera vez en mucho tiempo, respiró profundamente. El aire sabía a vida. No pensó en la gota, ni en el pasado. Solo sintió el instante. El aquí y el ahora. Y en el fondo de su pecho, donde solo había tristeza, comenzó a despertar la esperanza. El amanecer llegó despacio. Los colores regresaban al mundo, pero dentro de él, todavía había una sombra. Intentó volar, pero sus alas, debilitadas por el desuso, apenas lo elevaron unos centímetros antes de caer suavemente al suelo. Desde abajo, vio a otros colibríes cruzando el cielo, jugando con el sol. Todos siguieron adelante, murmuró. Solo yo me quedé atrapado. Cerró los ojos, y una lágrima, la última de su viejo dolor, cayó al suelo, formando un diminuto charco que reflejó el cielo dorado. Y en ese reflejo, vio su propia figura. Cansada, pero viva.
No era el reflejo perfecto que buscaba. Era él, aquí, en este instante. Y una voz dentro de él le dijo, mientras puedas ver tu reflejo, aún estás en el tiempo. Respiró profundo. Movió las alas de nuevo, con más firmeza. No buscó volar alto, solo quiso sentir el movimiento. Se elevó unos metros, lo suficiente para ver el bosque bañado por la luz. Y entendió. No era el mundo el que había perdido su color, era él quien había dejado de mirarlo. Frente a él, una flor de tonos violetas brillaba, recién abierta, ofreciéndole su néctar. Sintió una chispa de vida. Desplegó las alas, dio un pequeño salto y voló. No lejos, pero lo suficiente para llegar a la flor y beber un sorbo. Era un sabor nuevo, el sabor del presente. Y en ese instante, el colibrí comprendió que tal vez el tiempo no se pierde, solo se olvida vivir. El sol se alzaba ya sobre las copas de los árboles. El colibrí, sintiendo una fuerza serena en su pecho, tomó aire y se impulsó hacia arriba. Sus alas vibraron con una energía renovada, y el aire volvió a llenarse de su zumbido brillante. El bosque entero pareció celebrar su regreso. Se elevó más y más, y el paisaje se desplegó ante sus ojos, ríos, campos, flores de todos los colores. La vida, moviéndose sin detenerse. Comprendió algo que el dolor le había ocultado, el tiempo nunca se detuvo. Solo él se había detenido a mirar hacia atrás. La vida no lo había dejado, solo esperaba pacientemente a que él se atreviera a moverse de nuevo. El viento jugó con sus alas y él rió. Un sonido leve, pero lleno de alegría verdadera. Ya no necesitaba la gota del pasado. Todo lo que amaba estaba de nuevo frente a él, la brisa, la luz, el movimiento. Recordó las palabras del viento, el reflejo que buscas no está en el agua, está en tu vuelo. Y sonrió. Ahora lo entendía. No debía perseguir lo que se fue, sino cuidar lo que aún tenía. Mientras volaba, con el corazón ligero, comprendió la verdad final. El tiempo no es un enemigo que roba los días, sino un río que los sostiene. Y si dejas de luchar contra su corriente, descubres que siempre estuviste avanzando. Planeó unos segundos, sintiendo el viento bajo sus alas, y desde el fondo de su alma, surgió un mensaje para el mundo. No pierdas tu vida mirando lo que fue, ni esperando lo que vendrá. La vida ocurre aquí, en este instante que respiras. No corras tras el tiempo. Deja que el tiempo corra contigo, porque lo único que realmente se pierde, es el momento que no vives. Su silueta se fundió con la luz del atardecer. Ya no era una sombra de tristeza, sino un destello de libertad. El bosque quedó en un silencio lleno de paz. Porque el pequeño colibrí ya no pertenecía al recuerdo del tiempo, pertenecía, por fin, al eterno presente. Si esta historia ha tocado tu alma, compártela con alguien que necesite recordar la belleza de cada instante. Al hacerlo, permites que mensajes como este sigan volando libres y lleguen a otros corazones. Te invitamos a suscribirte a nuestro canal, para que juntos continuemos explorando los paisajes del alma y redescubriendo la magia que reside en el ahora. Porque la vida no se encuentra en los años que pasan, sino en los instantes que eliges sentir.